Importansia Krus di Mérito tin? Si nos a papia di importansia, mi por papia di e balor ku mi ta mira e tin pa nos komunidat. Ora bo mira ku esaki ta e úniko kondekorashon ku nos ta duna ku ta sali netamente di nos mes pais. Tin otronan ku bo ta duna, pero ora bo mira esaki ta unu ku netamente a sali for di den gobièrnu di gobièrnu insular promé, netamente pa isla di Kòrsou. Anto awor ku nos ta mas un un pais den Reino Hulandes, bo por mir'el komo e úniko ku ta netamente pa Kòrsou. Anto mi ta bisa pa esei mi ta bisa e tin e e balor di mas haltu, pero e ta kai lanta ku e balor ku nos komo komunidat tambe dun'el. Ke no solamente kiko ami personalmente ta mira den e e kondekorashon ei, den e Krus di Mérito, pero mesun kos tambe kiko nos komunidat ta dun'é komo balor. Ki ramo bo ta representá? Den e komishon mi ta representá e área di konseho di iglesia. Ki aseptashon e tin bou di nos hendenan? E aseptashon ku e tin, sigur si bo wak den temporada di ku nos ta kana yega pa dia di himno i bandera, mi por bisa ku e ta bon, pero mi ta haña e mester biba mas. Por ehèmpel, si bo mira na mi kue un área ku nos tur konosé, asina nan ta papia di kualker artista, nan ta menshoná ku el a yega di gana Grammy. Si nan ta papia di un deportista, nan ta bisa ku e ta un Hall of Famer òf no. Anto, akinan tin ora nos ta papia di e mesun hendenan aki, anto mi ta haña ku si bo sa ku el a haña Krus di Mérito, menshon'é. Anto, si bo ta den periodismo, bo tin papia di e persona ei, un di e kosnan ku bo bisa di dje ta ku e ta kargadó di Krus di Mérito. Anto ora nos tin tipo di di ekspreshonnan ei ku nos ta keda plak na e hendenan ku a risibí Krus di Mérito, mi ta kere bo ta lag'é biba no solamente den e temporada di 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 himno i bandera, pero e ta biba henter aña. Kada bes di nobo ku bo ta atendé, bo ta papia ku un di e di di un di e personanan ei, rekordá komunidat, rekordá pueblo ku e ta kargadó di un Krus di Mérito. Ken ta bin na remarke? Na promé lugá, un siudadano ku a traha duru riba trabounan meritorio, anto traha duru komo boluntario. Pasobra un hende por traha duru pagá komo un profeshonal, pero esei no ta hasi bo meritorio pa Krus di Mérito. Krus di Mérito ta kai mas den hendenan ku a traha komo boluntario mas ku sinku aña, apesar ku bo mira hopi bia ora ku nos kohe nan tin trayektoria di dies, diesinku, binti, bintisinku aña den un área. Anto ku bo por mira ku e trabou ku nan a hasi bo tin bo tin historial di dje. Anto ku bo por realmente mira ku e loke ku nan a hasi a edifiká un pueblo. A yuda pa hasi di e si ta ku hóbennan a traha, ku nan a yuda e hóbennan ei pa bira un mihó persona den komunidat. Esei ta ora mi por resumí sin para ketu na tur e e punto punto puntonan ku bo por haña si den e formulario pa un hende ku realmente ke presentá un hende. Ki mal komprondementu por tin rondó di e konsepto di Krus di Mérito? Mal komprondementu. Tin un mal komprendementu ku bo ta mira hopi bia, spesialmente ora nos ta pasa den e formularionan ku a bini, bo ta mira ku tin persona ta kere ku e ta un konkurso di popularidat. Anto bo por a mira ku nan ta komo si fuera laga primu i ruman i tio òf tin ora si ta un un instituto òf un grupo, un fundashon, bo ta mira Ku henter e fundashon ta keda manda e formulario lòs. No tin pakiko. Pa nos ta bai, nos ta evaluá e hende no riba e kantidat ku a bin aden, pero riba e kalidat di trabou ku e hende a presta atraves di añanan. Ke men, un hende por manda un formulario, pero e formulario ei pa loke ku nan a skibi di e persona ei, su kuríkulo ta hasi un impakto. riba un di e nuebe hendenan, anto e ora ei bo ta mira ku e ta kuminsá kana bin ariba den e proseso. E rekonosementu aki, kon nos por promové den komunidat i futuro generashonnan? Manera mi a bisa, mi a menshoná un awor ku eigenlijk mi a papia mas di e loke mi ta haña ku mas mester hasi, pero mi ta kere e tin e ta kai lanta mas tantu ku loke nos mes sigui hasi kuné. Pasobra e e parti ku ami ta haña ku ta asina importante, si bo mira nos komunidat, nos ta komo hende hopi liye inkliná pa kritiká, pero tòg ménos liye pa duna un kompliment, ménos liye pa duna un palabra di enkurashamentu. Anto e krus di mérito aki pa ami ta atrobe unu kaminda kada bes di nobo bo por laga hende mira ku ora bo ta hasi bon, bon ta paga. Ora bo ta hasi bon, hende ta apresiá. Anto p'esei mi ta bisa ku kada bes di nobo ku nos por propagá, no solamente den e temporada, pero ku nos kada bes di nobo por laga hendenan ku hasi bon trabou haña lus riba nan, bo ta yuda pa hende por, pa pa mucha, pa hende por tin ehèmpel di, hey, apesar ku mi ta pasa den trafat, apesar ku mi ta pasa den difikultat, si mi konsentrá riba loke ta bon, E ta paga pasobra mira e persona ei, mira kon nan ta apresiá su trabou ku el a hasi. Pasobra hopi bia ora bo mira hendenan ku ta keda kondekorá, tin ora tin hende ora bo lesa su kurikulo bo ta bisa, hey, mi tabata sa ku hende hasi asina hopi. Ke bo ta mira ku hopi bia e ta un motivashon ku ta bini di paden ku a pone ku e hende ei a hasi hopi. Pero hopi bia bo tin ku stimulá un hende. Anto ta ora nos ta mas generoso, mas habrí pa duna compliment, pa duna un palabra di aliento, pa stimula, anto e ora ei bo por sigui duna esnan cu ta tin e deseo di yuda e smaak pa sigui, anto cu a traves di tempo e ta bira luna, e ta bira aña, e ta bira años di trabou, anto bo a gana un boluntario cu ta haci un trabou cu toch ta edifica un pueblo. Mirando tur bo añanan di experiencia cu bo tin cu e actividad aki, Evaluá esaki un ratu. Sí. E tabata pa ami unu ku a el a enrikesé mi mes bida. Mi tin ku bisa pasobra si mi mira bo ta haña, mira, lesa hopi kuríkulo, bo ta lesa historial di hopi hende. Anto mi tin ku atmití ku pa ami Tin bia ta e ora ei mas sera konosí ku e persona. Ke men, e tabata ta un trabou ku mi tabata hasi komo delegado di konseho di iglesia, pero ora bo haña tur e formularionan ei pa lesa, bo ta e ta enrekisé bo bida masha masha hopi mes. I asta tin ora, ora bo haña oportunidat despues di papia ku e personanan, palabranan ku nan ta bisa ku Bo ta keda kòrda. Nan mi duna komo un ehèmpel, mi ta kòrda ku aña pasá nos a duna Krus di Mérito na un persona, anto e persona aki na su ora di gradisimentu el a start papiando gradisí tur hendenan ku a invit'é pa e bin duna charla. Anto mi ta puntra mi mes. Dikon? Anto e ora ei e ta konta ku kada bes di nobo ku el a haña un invitashon pa duna charla, el a bai prepará su mes mihó den e loke ku e tin ku hasi, pero tur bia di nobo ora el a bai duna charla, semper den e charla tabata tin hendenan ku a kont'é algu mas ku e no tabata sa. Anto ku esei a bira unu ku a enrikisé su bida di tur dos banda e ora ei e a duna i el a risibí. Anto ta bisa, Hey, ainda un hende ku ta grandi Risibiendo su krus di mérito ta mustra un humildes den ainda habrí pa risibí. Anto tipo di di ekspreshon, tipo di eksperensianan asina ma ma gusta nan durante di e e esaki ta bira mi último aña e di e di seis anto ku ma ma eksperensh'el di un forma hopi hopi great ora mi mira kuantu ma siña na kaminda, kuantu ma konosé di nos hendenan ku a hasi hopi trabou meritorio den añanan ku a pasa. Evaluashon dje formularionan, e tabata fásil òf difísil? Fásil e no ta. E no ta fásil pasobra e tin un proseso kaminda ku tambe m'a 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 mi a gosa pasobra nobo nobo bo ta haña ku un hende ta aserká bo anto sperando ku bo ta hasi un palabra. Bo sa? Anto loke pa ami ta lógiko. Pero ora bo mira e forma ku e proseso ta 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 kana, ami tin ku bai den mi gremio, den e kaso aki den konseho di iglesia, informá. Laga tur hende den e área ei sa ku e temporada a habri pa entregá formulario, anto mi tin ku purba na bira un promotor, promové den mi área, pero na momento ku e temporada sera mi ta bira un di e nuebe evaluadónan. Anto e ora ei no ta kuestion ku mi ta bai wak hey ken di den mi área a entregá, anto pa nan tin un voto sigur di mi. E momento ei bo a kaba ku bo trabou di promotor, bo a stòp di promové pa hende entregá formulario, anto awor bo ta kuminsá na lesa nan, evaluá i duna kada hende un fair chèns. Anto e ora ei bo ta lesa tur e e formularionan ku pechu habrí, anto mira kua realmente ta impaktá bo, anto e ora ei den nos promé reunionnan bo ta mira kon kada un di nos tin magi bini si nos haña Shen formulario mes bo ta bini ku bo top djesinku. Anto e ora e ta forsa bo di bai lesa i bini ku e djesinkunan. Anto bo por mira tambe, si bo hasi bo huiswerk malu, bini no prepará, lo bo ripará ku esnan ku a lesa nan formulario, si nan a hasi nan trabou di un forma hustu, di un forma ophetivo, nan mester kai lanta ku un top 20 ku ta keda mas o ménos mesun kos. Asina bo haña e e uitschieternan, nan ta bisa na hulandes, esnan ku bisa, hey, esaki, mira di unda e persona aki. Anto bo ta bisa, hey, esaki tin di haber ku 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 algu subhetivo, anto i no ophetivo. Pero hopi bia bo ta mira den e grupo di nos atraves di añanan kon bo ta laga bo mes gremio lòs, anto evaluá tur hende. Anto kon tiki tiki dunando bo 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 relato di di kon e hende a impreshoná bo, bo ta mira ku kada ken ta yega na nan top dies, top sinku pa despues nos bin kana yega na e e e eskoho mes. Ke men mi ta bisa e ta unu ku ta enrekesé, pero mesun kos tambe bo tin ku hasi un trabou di un forma hustu, pasobra mi ta kòrda bo ta tin bia ku nos a kana den un proseso. Anto nos a yega i bisa, No, pero e persona aki e por tin otro chèns, pasobra tin ora nos ta wak edat di hende tambe. Anto nos a bisa, No, el a sali kla ku e aña aki e tin ku haña. Anto tabata tin ku nos a hasié e aña ei, dun'é su krus i mérito, despues el a muri den e mesun aña ei. Ke men ta kosnan ku nos mester ta hopi responsabel den trabou ku nos ta hasi, pasobra E e proseso a kana su proseso, anto bo ta mira kla ku lag'é bai manera e ta bai. Anto tambe ta un lès pa nos. Den bo ramo tin hopi nominado? Den mi ramo tin hopi nominado, sí. Anto e e loke ku ta hasi ke ta un poko mas difísil ku den den mi den mi área no ta fásil ke ta keda rekonosé komo el a el a edifiká un pueblo. Por ehèmpel, si bo mira un hende ku a a a usa den den deporte, por ehèmpel, muchu mas kla por sali ku su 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 méritonan, su logronan, e hóbennan ku el a yuda, unda su hóbennan a yega, su trabou ehemplar ku e mes tambe ta hasi, e ta muchu mas kla ku hopi bia bo ta haña ora ta ora bo kue konseho di iglesia, e ta keda na unu ku no asina kla bo por bo por pun bo por pone e e e méritonan riba papel ku hende por bisa, hey, bo a mira esaki meresé. Pero tabata tin ku a logra si. Kon pais Kòrsou por saka mas benefisio di e aktividat aki? Di e aktividat mes. Ami ta kere por saka mas benefisio si, ku tur rèspèt, pero himno i bandera riba su mes kaba ta grandi ku ami ta haña mester tin su dia apart mende nos tene. 2 di yüli. Pero pa bo buta un aktividat manera entrega di Krus di Mérito riba e mesun dia, mi ta haña ta muchu kos bon pareu. Anto si nos lo por tabata tin awor ku por ehèmpel nos tin pais Kòrsou, anto ku nos por papia di un dia ku nos ta realmente para ketu ku nos ta na kaminda komo pais, anto riba un dia asina ei bo por duna kondekorashon na e grupo ei, bo por duna Krus di Mérito riba e dia ei, bo ta duna e ora ei Krus di Mérito na hendenan ku a yuda edifiká Kòrsou. Bo ta duna hende ku ta trahando ku pueblo. Anto ku ami ta haña ta kuadra muchu mas tantu, anto e ora ei podisé e tin un lugá mas spesial tambe riba e programa di e dia ei i no pèrdé Hinkele den e programa di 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 riba Brionplein. Ku tur rèspèt, apesar ku ku mi ta haña ku e manera sigur ku el a bai aña pasá, el a haña mas kobertura ku otro añanan, pero mi ta kere e por haña mas, sigur si nos buter'é riba un dia apart. Unda nos mester posishoná e aktividat Krus di Mérito pa Pais Kòrsou? Si nos tin un fecha, mi ta piando atrobe riba e, bo ta piando di e actividad. Ainda mi ta mira hopi tuma lugar, lastimamente, riba dies, dies, diesdos, dies, dies, diestres. Ta, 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 ta algo cu atrobe tin cu cay lanta den e proceso cu nos ta den como pueblo, pero cu mi ta kere cu ta na su lugar un fecha asina ey. Anto dun'é un lugá primordial riba e programa di e dia ei. Tur e informashonnan ku bosan ta haña komo komishon, e informashon di e nominadonan, nan ta futuro role modelnan pa nos hóbennan, nan ta forma parti di nos herensia kultural ku nos grandinan ta laga pa nos. Ki bo ta pensa di esei? Sigur sigur, ami ta bisa si bo mira pasobra tin trabou serio tras di kompilá informashon, anto laga e yega serka nos ku ta un trabou ku a keda hasí kaba. Sigur awor aki ku bo ta pidi di e hendenan pa no solamente skibié, antes mi bisa nan no bo ta riba no skibié, pero Type bin kuné. Dikon? Pasobra hopi bia ora bo a hasi asina, bo ta haña ku despues bo pidi e hende nami e loke ku bo tin ei pasobra e ta digital. Anto ku nos por por tin'é den archivo mes. Pero mesun kos tambe, si nos haña sinkuenta, sesenta, kada bes di nobo bo ta mira kuantu role model tin den nos komunidat, pero ku eigenlijk ora bo mira nos ta kue e e e e e e cherry. Riba e e seru di hendenan ku ku a sobresalí. Anto ku mi ta bisa ku eigenlijk hopi di e personanan ei mi ta haña e gremio for di kual nan ta bini tambe por hasi mas den sentido di laga nan sali dilanti komo komo role model, laga nan sali dilanti komo komo ehèmpelnan pa nos pasobra nos ta mira e tur dia di nobo nos tin mester. Anto kada bes di nobo ku bo hasi uso di e e e e personanan aki, anto para ketu riba trabounan meritorio ku nan a hasi na manera di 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 ta un hende ehemplar den komunidat, nos mester buta mas i mas lus riba esei. Anto esei sigur tin hopi trabou pa hasi, sigur pa loke ta e parti tambe pa nos por archivá tur e tipo di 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 informashonnan asina ei pa nan no bai pèrdí.